Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 19 tarík Jun 2020. Añí Nur Hawalo. Ónorare Rohingya Mukor Tibitti, RMCN otti, diniyanoti zettaram fari foóñsai, zeddúr foijjonto mehénnot goríyore koumor mukabelat, nizor mukabelar mazé lob fai. Share goríyo, like goríyo, ar ekzonor hañsé foóñsaiyo. Zibáye obabot táke, decor yadgirir mazé. Aijja cúrur mazé Bortaniyaye arof lagaiyé Hawai kumpanire. Dusára Amerikar Trump e modot maiggé elekconor mazé Cainar razattí. Vairasor zoriya 4,40,000 manúic mori giyói, korib 50,000 manúic moijjé enkor, maincé misá hotá hoór enkor. Elekconor kessú hotábattara Bormar. E bagir iye Arkanoré ók-cók gorér, bisaró tará gorér enkor, hókumotó tarár solér enkor, sorkaror eçé nozar enkor. Turáu Cúmengga zibá asé, íte uggúa Prithu Kongso Party buli hoi uggúa party goijjé, party híbar mazé híte manúic zon ruksin gorédde eçé kessú hotábattara ókkol noiya goríyore. Bormar mazé thon asé dé guñça beggín miliyóre 325. Ei inor kessú hotá ókkol beci asé, ziyanor mazé añí ekkán kilifor mazé zeddúr fari eddúr hoiyóre ónorare zaiyum. Hawai kumpani hoódde duniyaittú hóbor ókkol feçailiyóre zin hóbor hín Cainar sorkaror hañsé foóñsar enkor. Kumpani mobailor zoriya. Bortaniyaye arof lagaiyé. Foila hotodin Amerika foijjíl, fisottí inor Hawair ya foijjíl de yano bekuwac olla no, zar kuwac teiriya. Hoi, ehón abar Bortaniya foijjé. Ítara dolilor sáñte hoibó enkor loizagói de yían. Mani, mobailor zoriya tara duniyaittú dolil ókkol, duniyaittú de asé sabut ókkol, duniyar intelligenor ham bekkún mobaile thaniyóre Cainare félai der. Ítara yín loi faida gorí farer enkor. Bout muckil dehá za taralla. Amerikar mazé Trump sorkar zibá asé, Trump e Cainar raza loiyóre millé de eçé hotábattara hoiyé de, hoibóllai zindigir mazé bicí deri bosór baade ebbar dol óiye de eçé. Hode, aiyédde bar ekká zitibóllai tui añáre ekká modot goríssa ná, en hoiyé. Modot goríssa ná hoiyé de hotá yían bicí hótara goijjé. Hotá yían guñça decót mazé cour maiccaye bicí de asé mozbutir sáñte. Age no fare, yíayo te zariya goríyore, dui lombor goríyore te búçot aiccé enkor. Duniyawalaye hoódde no, kessú hítarar decóitta maincé. Ehón duniyawalaye tuillé yó tarár decót uggúa eilla lekóiya, ze lekóiyaye cis íbar uore fura ricas goríyore leikké. Aiyédde bar ekká zitibóllai añáre ekká modot goríssa ná, en hoiyé de yían Cainar sorkarottú modot maiggé de yían. Vairasor zoriya korib 4,40,000 manúic moijjé enkor. Aró duniyawala ókkol tuáñra bicí manúic mori giyói, tuáñra inor hísab do enkor. Lekin bicí manúic moijjé de yían sóiyi, duniyar honó dece fura mukammol hísab no de. Mukammol hísab dito buliyóre duniyar eddók manúic mora neilto. Antas goróinna ókkole antas gorér. Elekconor mazé Aung San Suu Kyi tíaibó né no tíaibó, héinla uggúa hotá nelaiyé. Ar de asé kanunor mozin online ottú de asé tará bút goríbou de eçé bicí problem ókkol tará de asé dahár. Rengun Daingor Wenji ze asé, Opium Enting hoódde íte, te de asé no tíaibo en hoiyé de no, tare de asé pressure goijjé de. No tíaibolla, no tíaibar agottí tare parliamente ar hé e de asé elakaye tare cancel goijjé de. Engun dhaimor Ruáingaré. Hétolla NLD partiye ekkán uddá decór mazé honókkán giyar mazé gom ham no goré, honókkán sóbar mazé. Decóitta rom rong goijjé de héndilla ham no goré de hétolla aiyér de bar de asé NLD party toóu tará hoór hóde añára bicí búthe zitiyúm en hoór, lekin decóittaye hoódde híyan biccácor baár kúle. Antas mozin sailé NLD party no aiyóre oinno kiyé aibóu de héndilla eggúa suge dahá za. Oinno kiyé aibóu de héndilla eggúa suge dahá za. Pidhongsu Gongsu party hoódde, Tura Ucomong hoódde te ek party lehál, ek party sira goríyoré Bormár mazé zitonnán bicí muckil asé, zita zaibou de yían biccác gorá no za. Ek party sira goríyoré añára sira bút goijjúm, sira goríyoré añára de asé zitiyúm en hoódde yían. Lekin NLD party olaye hoódde yían añára cancel goillám. Honódin uddá ói no fare, NLD party sára en hoór. Mane hár kiyé ekkán nizor agare de asé boli rakíbolla kucíc goré. AA bagir hotá aiccé ehón. Arkanor mazé AA bagiye korib ókcuk gorédde deri ór en hoór. AA bagiye ókcuk gorédde deri ór, ítara maincóre bana hoódde no, tará gorér ó fúañti en hoór. Toi honókkán elakar mazé bisar tarár maincór átot zade. Kiyá fottí elakar mazé manúic ókkol tarár asé, tarár eçe bisar zade. Rohingya thaimot óiye Arkan Armyre cíkai diyé dé en hoil hoddin age. Keén hoil dé Rohingya thaimot óiye Arkan Armyre cíkai diyé dé, hé mozin Arkan Armye gorér, Mog bagiye gorér en hoór. Mog bagiye age sur gorí maitto dé híin no zaintó. Bútotti kaa goittó dé híin no zaintó. Rohingya thaimot ottú cíkkai dé, ARSA Rohingya thaimot ottú cíkkai dé. Tóile ehón yíanor babote decóitta ókkole bicí corca ókkol gorér, ham ókkol gorér. Héçe zibá uggúa de asé Uso Naing buli hoór, zibá uggúa Naingare Momongsu, Uso Naing hoór, ibá uggúa Momongsu buli hoór, Rakhainore de asé, Rakhain Naingarire lila goré dé eriya. Íte hoódde, ókcuk gorédde yían cóñço hotá en hoiyóre yíanoré íte pressure gorí feler. Lekin Bormar militariye zaladde yían kiyólla bisar tarár eçe no zar en hoódde. Hóde Arkanor mazé ham yían ya ódde, cénke cénke yían mazé de asé, age deril zobana lóti ói ói aiccé ín cis. Honnín, ziyán niki ekkán bisar sorkaroré no di taráre dergói de yían. Sorkaroré bisar no di taráre dergói de yían, deri zobana lóti ói ói aiccé. Arkanor mazé de hóde banai hon ódde. En hoór. Zibá uggúa thoijja uggúare de asé Fattirkillattú bol kéla loiyóre 2 bosór ziyól dir, Mog bagir nam diyóre bol kélar tim tullí étalla. Tóile 2 bosór ziyól di di ítare 1 bosór háçiyóre, íte bosór der bosór háçiyóre neeli giyói. Enta yar fúañti. Enta giri hóde mamra mazé ehón Parahida Appu Monire boói roiyé dé, modot goríya boni boiccé dé, tarár fúañti, dunízonoré fúañti diyél dé. Tóile te hoitó saádde, híinte noó, híinte deri ór, Bormá sorkaror átor mazé no zadde bisar, bekkín e bagir átot zargói. Hé hísabe yían decóitta thíyaye sólla goríyoré goijjé, decóitta thíyaye hoói fare. Lekin Bormá sorkare e foijjonto honókkan ekcon no loi híinolla. Ekzon duizon manúic moille ziyata óile hoódde híinte morer ziyata ór. Ekzon duizon manúic guñça der bosóror mazé aijjó 500 manúic duk faiyé dé nái. Der bosórot 500 manúic duk faiyé dé nái. 80 zon, 82 zon manúic moijjé, héçe Ruáingga bicí. Tará zeéñtte hángam gorér, héeñtte foijjonto 1 bosór der bosóror mazé 82 zon manúic moijjé, héçe Ruáinggar moragíne héçe gólaiye, duk faiyé dé no gola, tarár manúic nái. Toh hé hísabor uore Bormá sorkare e foijjonto ekcon loiyé dé endilla honó mikká bicí hom. Tóile taráttu thaim uçá yó mozbut óile, taráttu de asé Mok sorkar zibá asé, Borma sorkar ibá tarár koum óiye dé óile, toi tará yó mejoriti hísabe asé dé óile, tóile añára ekkán decót zaiyóre de asé, kintu duniyai añáráre dec dibou, añára decót zaiyum, duniyai añáráre dec loi dibou. Añára duniyai loi dile decót zaiyum, en hoódde cis yián onorár búsot ki aiyé? Buzá za, añára de nobuzí. Buzíbar honó surot nái. Duniyaiye dec loi dibou, aññí decót zaiyum hoódde yián buzíbar surot nái. Ezzonor átottú algó ói ailé aró duizonor átor mazé bazí táibou dec. Foiti. Baki buzíyoré bekkúne de asé, ze boitta faro nizor koum, nizor de asé Rohingya thaimoré age loi zaibálla kucíc goró. Ziyánot mazé guñça zattiyar faida, duniyaitou cánti faiba, jonnotot zaiteyó sóro sóro zaigói faribá. Ziyánot mazé bicí behétor faida. Buzíle eri. Murungoré hoór dilé, murung ezzonottú bóle fet fuijjé, ezzonottú fet furiyóre murung bazarot giyé dé eçé hoóror tán uggúa di félaiyé. Óde góror guccí thiyattú hoór nái dé. Góror guccí thiyattú hoór nái dé, hóde iíne hoór ekkán táñere fáçiyóre guccí thiya findíyore ailó dé noníya. Uhúm. Tarfor bazaror mazé híanoré fári, ze tán diyé, tán íbaré fáçiyóre ódode tottor gorí silai, siri, yían findíyore aiccé. Ute hoódde bóle hoór fítin óiye endilla, hóde añáráttu manúic bicí en hoiyé bóle. Tarfore bazarot arettán diyé. Ódode tottor fári fári, fári fáriyóre aiccé, háttawala bazar. Eén goitté goitté bosór der bosóror mazé itar lafe arange zedún accíl beggún di félaiyé. Uite óre góror mazé hoóror duan diyé, itar gín loi. Lekin fundor mazé hoór noó de. Keén goijjé dé, ite intú diyé dé, taré hoór agagura. Itattú hoór nái dé, findí nofaredde falla en hoiyóre ite lehás gorí, córmai, en goríyoré hoór diyé dé. Ite yó hoór findók, ehsáni goijjé dé. Ziín niki Rohingya hodún ar hodún Rohingyare ehsáni gorér, itará yó dec sinók, dec zanók, dec hondilla kimoti cis buzók, en hoiyóre hodún Rohingya ar hodún Rohingyare dé buz diyat asé. Buz diyat asé. Lekin hítara ki gorér? Fundot hoór nái. Tará de asé, maincé modot goríle yó honíkiye, nizottí de dec nái, honíkiyottú de, honíkiye zodi demak temak modot goríle yó, ekkana gorí eilla gorí gail tail noiddo, en gorí ulda fulda nogoijjó, en ten hoilé yó, tará de asé murunge biddíri findíba noóde, ó doóñr hoórot tán dile yó, mane, busór zodi buska dile yó, hotár buska de busór buska dile yó, íte ódode uán biddíri gán findé dé. Uite góror mazé itar diya mozin fottí bazarot uggúa duwá hoórot tán dito dé, dite dite ite fóri giyói, uite hoóror duan diyé óre. Mogor tar fundot hoór nái. Ite hoóror duan diyé dé, tar fundot hoór nái. Te ódode biddíri. Te étella hodún Rohingyaye nobuzér, nobuzér, hodúne buz diyat asé, buz di di ite nizor gín sák gorí fúrai zargói. Uite óre busór duan der. Uite óre busór duan der. Duan dilé ki óibo? Tar fundot mazé hoór nái, tar fundot mazé, tar mukór mazé buz nái, tar demagor mazé sóic nái. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.